Ha? Majang le. Sakar norok tini oro je samung tangmani, tamungwi samung tangkha? O, mo swk bosor romwi prai CPIM ni amal ni simi chini mo lama khlaina, khlaina hinwi tongmani khlaijaya. Erpore CPIM paikha, erpore IPFT phaisakha. IPFT ni je oro vote o bwchanai minister, minister bolte IPFT amal ni ta Mebar Kumar Jamatia. Mebar Kumar Jamatia. Bobo aphuru bini amalo bo khainani hin salangkha, kok nangkha. Bo khlailai malangya. Erpore tabuk Tripura Mothani hinwi phaikha. Borok bo tabuk jotoi mo lamano kisa phano naikini khaiya. Aboni bagwino chwng para grambasi thumbui yakonwi chwng lai suna lama hinwi chwng khwlalai ma tongjakha ta. Bisi to ang to kok bo bisi manthaiya. Hingkai O, ta hwnkhe nokni mo lama twi je thang laisu khai tongnai, khorok bwswk hai borok rok laisu nao lama twi? O ma, mo lama hwnkhe main road hai do. Mo Champa Hawar bazar bo in lama tin laina nango. Chini aro Tulasikor ni hwnkhe Tulasikor phaina hwnkhe bo mo lama no. Mo lama hwnkhe ekdom main hai se kwlai tong. Hwnkhe tei mo lama sara tei lainani lama kwrwi. Champa Hawar thanani wngthu, Tulasikor chini aro borok phaina wngthu, robot anai wngthu, twma bol tanai wngthu, jotto in lama twino laisui kam khlai jao. Tabuk Tipra Motha de sorkar, ADC sorkar wng tongmani bwkhak twi, tai se tabuk BJP bai bo tabuk alliance jot sorkar wnglai tongmani kwtha laiwi. IPFT, Tipra Motha tai BJP tabuk kwthajak kaitham bodol tong tongmani bisingtwi norokno kok dai langkha je tabuk minister, Asrambari ni minister, borom gwnang Animesh Debbarma bo kok dai langkha norokno. Agi khai to vote ni swkang khai to chwngno to kok rwui akono kwlangjak. Hai phano bo vote laiye akon khe chini omono lam buphuru kisa phano pass phailiya, vote paithamani yagulo. Je vote wngya sani khe to chwngno phaiwi kok kaham kaham no sai kwlangkha. Nokni kaming amchaini neta hinjaknai sinijak sinimung ri tongnai rok le neta hinwi, chairman hinwi, member hinwi sinimung ri tongnai rok borok le norokno tamo tamo kok ri? Borok bo tei borok bo chwng haino bisi to saimaya, swngjakai khayano, khayano, atwi rok simino salaiwi paithango. Chwng bai nukjakai, chwng bai swngjakai buphuru khainai, hingkai khayano, khayano, atwi simi no thango phaio, atwi masa borok. Hingke norok mohai sorkar no, mohai party political no norok nara nang ba nangya? Tamo khainani nango bo hin sachung maya, nangya bo hin sachung maya do. Je norokni samungno sopol khlai maya. Hin mano, mo hai lama rokno chwng bosor brum brum phaio, rajniti ni colour phaio, thango wng tongo. Hai phano chwngno khlai riyani bagwi hingkai chwng nangjaya no ta. Nini mung hingkai? Ani mung Amrit Kumar Debbarma. Nokni kami hingkai? Purbo Toksaya. Oh. O sagari takhuk norok tini o watwi sek sek norok tini omo hai khe je lamani bagwi hapang swnamya phano je norokni sakni phan khibwi kolomtwi khibwi norok tini omo hai khe samung tangwi lama norok kaham khaimani thanglai sukhainani bai lukurokni bagwi obo hapang rokno norok tamo sanani muchung je bongni thani se manthai tongma ba borok riyani bagwi norok ma khaimani tamo sana muchung lukurokno tai hapangno. Belai hambai, chini Kok TV no. Watwi sek sek kha, watwi wajak. Hingke mo lama hingke Toksen simi Tulasikor, obo main road no. Yang khe chwng thang maya. Obo onek bosor romwi lama hamya. Oro gari accident wngo, bike accident wngo. Hingke naiba kebo swnam no rinai kwrwi ba. Chwng para kaisa no iko elaka basi chwng no laina nangma ba, bui lai phano chwng no ma swnam bai kha, phailai tini watwi sek sek concrete rwlai. Hingke au sorkar no to ma sanai, norok obo hai rok nai swnamna nango, aro public ni seba khaina bagwi public rok norok no vote ri rohoro, minister wngo, MLA wngo, to public rok naini dorkar tongo, phaidi, naiphaidi, obo Tulasikor ni simi, Tulasikor bazar simi Tokchaya lama, obo Kuchia bai Tokchaya kwcharo, belai lama hamya, gari rok accident wngwi onek kisu oro gotona gotio, hingke tabuk chwng elaka basi rok phai swnam phaikha, hingke ang koinai chini minister, chini oro minister, borom gwnang MLA sir, sorry, minister Animesh sir no, nwng bo phai naiphaidi, chwngno lama rok phano kaisa kaham rwphai jadi, belai hambai. Kok rok le di lang. Kok to rwo hwn khwnao, ang to khwnaya kho je para rok phaiphuru malaiya ba. Chwng political engage kwrwi bai chwng oborok kochokmaya ta, political meeting. Nole tamo sana muchung takhuk je o lama norok tini watwi sek sek mo hai khe swnam tongmani bisingtwi. Ao ang puilano Kok TV no hambai ma rwo tei chini kamini sikla sikli chwng sikla rokno belai hambai ma rwo, tamo hinba chwng oro joto thansa khe tini chwng chini himnani lama chwngno government khlai ri maya phano chwng himtok drop phano khlaina hinwi chwng phailaikha. Omo ang borokni bagwi no tei ang belai swrango tongthogo. Hai phano koina kobokno muchungo chini Tripura state government no tabuk tongnai chini Asrambari 26 ST constituency ni borom gwnang Animesh sir, present situation o bo minister, forest minister, ang bono request khaina muchungo, bo phaiwi kisa chini bagwi chini je dukhu dosono naiphaina muchungjago. Bo chwngno swkang election ni swkang kok rwlangma tongo kwbangma, omo hai khainai, omo hai khainai, chwng public rokni bukhuk khnao. Na chwng kok political o engage kwrwi bai chwng aphuru kok kwrwi bai chwng khub khnaya. Na public rokni bukhuk khnao chwng a kok rok. Nai muchungo chwng bono bini nukhungno chini area o nukna muchungo ta, tei bini samung chwng mana muchungo ta, bini help mana muchungo. Oh. Nini sinimung khe? Ani mung Rajesh Debbarma. Oh, para hwnkhe? Purbo Tokchaya. Oh, nono abo bo bideshe wngo, bo village o khopjak? Purbo Tokchaya, ADC village. Purbo Tokchaya ADC village. Oh, bwswk nong ward nong nabo? Chwng, ang hwnkhe 1 nong ward ni. Yang hwnkhe tongo 2 nong ward ni. Oh. Acha, da, hambai.